Хӑшӗ вӑйлӑрах, хӑвӑртрах тата пултаруллӑрах Чӑваш Енре вӑрман касакансен конкурсӗ иртрӗ. Сосновка поселокне Чулхула облаҫӗнчи Карели, Мари Эл тата хамӑр республикӑри ӑстасем пуҫтарӑнчӗҫ. Леонид Петров корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Вӑрман касакансен вуниккӗмӗш фестивальне тӗп хула 550 ҫул тултарнине халалланӑран пулӗ куракансем йышлӑн пулчӗҫ. Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ҫитнӗ вӗсем. Чикӗ леш енчен килнӗ хӑнасем те уявра савӑнчӗҫ. Карой Юхас, сӑмахран, Шупашкар хулипе 15 ҫул каялла паллашнӑ. Вӑл Венгри ҫӗршывӗнчи Эгер хулинчен. Чебоксары 2004 óta. Эпӗ Шупашкарта 2004 ҫулта пӗрремӗш хут пултӑм. Унтанпа хула сӑн-сӑпачӗ самай улшӑнчӗ. Капмар ҫуртсем хӑпартаҫҫӗ кунта. Ҫурт-йӗр тӑвасси чарӑнмасть. Хула республика ертӳҫисен тӳпине палӑртмалла ҫакӑнта. Нумай ҫамрӑк пурӑнни те пӗлтерӗшлӗ, савӑнтарать. Хула 550 ҫул тултарнӑ ятпа пурне те саламлатӑп. Уяв ярмӑркка евӗрех иртрӗ. Ӑмӑрту пуҫланиччен фестивале пухӑннисем ӑстасен ӗҫӗпе паллашрӗҫ. Куҫ умӗнчех йывӑҫ каскасенчен тӗрлӗ кӳлепесем касса кӑларчӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта вӑрман каснӑ ҫӗрте усӑ курмалли хатӗрсен куравӗ ӗҫлерӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем чӑн-чӑн йывӑҫсене касмӗҫ. Уява йӗркелекенсем вӗсем валли ятарласа ҫакнашкал йывӑҫ юпасем вырнаҫтарса тухнӑ. Вӗсен ҫӳллӗшӗ тата диаметрӗ пӗрешкел. Пурӗ 20 юпа. Ҫакӑ ӑмӑртакансен шучӗ ҫирӗмӗн пулнине кӑтартса парать. Конкурса хутшӑнакансем профессионал тата маҫтӑр ушкӑнӗсенче тупӑшрӗҫ. Кашнинче вуншар ҫын. Пӗрремӗшне республика шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрнисене кӗртнӗ. Иккӗмӗш ушкӑнра Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи фестивальсен ҫӗнтерӳҫисемпе призерӗсем. Арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те вӑрман касрӗҫ. Галина Житова Шупашкарти вӑрман хуҫалӑхӗн чысне хӳтӗлерӗ. Тӳресем тупӑшакансене тӗрлӗ енлӗ хакларӗҫ. Йывӑҫа кӗске вӑхӑтра тата палӑртнӑ вырӑна ӳкермелле пулчӗ вӗсен. Унсӑр пуҫне пахалӑха, каснӑ йывӑҫӑн тунката ҫӳлӗшне, йӗркене пӑхӑнса ӗҫленине шута илчӗҫ. Ну, ку конкурса ӗнтӗ пӗрремӗш ҫул кӑҫал пуҫласа килтӗм. Ман шутпа, лайӑх пулчӗ ӗнтӗ, иртрӗ. Колышкӑна ҫаклатрӑм йывӑҫпа, иртсе каймарӗ кинелле. Ӑмӑртӑва пурӗ пилӗк хӑнӑхтару кӗртнӗ. Тупӑшакансен пӑчкӑн сӑнчӑрне улӑштарма тиврӗ. Хӑвӑртлӑхпа Галина Житовӑна ҫитекен пулмарӗ. Унӑн кӑтартӑвӗ 21 ҫеккунт ытларах. Вӗренене тӳррӗн касса кӑларасси, йывӑҫа туратсенчен иртесси конкурсӑн тепӗр тапхӑрӗ пулчӗ. Конкурса иккӗмӗш хут пурӑнап. Конкурссем йӗркеллӗ, нормально. Хӑнӑхтарусем йывӑр-и? Пур ӗнтӗ кӑштах мӗнӗсем, хӑйӗн меслечӗсем пӗтӗмӗшӗн меслет пур. Ман пӗлтӗр лайӑхтарахчӗ. Кӑҫал кӑштах переживать тӑвап питӗ лаширех. Ҫавӑнпа Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх профессионалсен ушкӑнӗнче ҫӗнтерӳҫӗ ята Галина Житова тивӗҫрӗ. Маҫтӑрсенчен малти вырӑна Карелирен килнӗ 2012 ҫулта тӗнче чемпионӗ пулнӑ Александр Соколов тухрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.